Yung idol. Idol nga pala, idol. Oh. Gumana na yung ano natin, idol. Gumana na yung grabing kalan. Ayan, idol. Oh. Pakita ko sa inyo, idol. Ayan, oh. Kita nyo, idol? Wow, idol. Napakaangas. Oh. Yung grabing kalan natin, gumana na. Ay, grabe talaga, idol. Lalupit, ah. Ano? Ano, idol? Ayan, oh. Kita nyo, idol? Oh. Ah, grabe, grabe, idol. Galit na galit, oh. Oh. Tingnan nyo, idol. Oh. Oh. Galit na galit, idol. Partida pa yun, idol. Ano yan? Gamit natin dyan. Hindi yan mantika. Ano lang, yung use oil. Ito, crudo. Ito, idol, oh. Mga, yung pinagpalitan galing sa motor. Oh. Partida, idol. Use oil lang yung gamit natin. Hindi pa yan mantika, idol. Tingnan mo, galit na galit yung apoy, oh. Oh. Ah, grabe, idol, oh. Oh. Ah, grabe. Napakaangas. Ah, grabe, idol. Ang iningan yun. Kita nyo yan, idol. Ganyan, katindi si Prunato, eh. Ha? Kita nyo yan, idol. Oo. Oo. Kita nyo yan, idol. Galit na yan, idol. Lambot na yung tubig, idol, oh.